Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Утӑм хыҫҫӑн утӑм туса умри йывӑрлӑхсене пурте пӗрле кар тӑрса парӑнтармалла. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне ҫырупа тухрӗ. Пушара сӳнтерме мар, унран сыхланма ҫӑмӑлрах. Ҫакна аса илтерсе тӗрӗслев ушкӑнӗсем кашни эрнерех рейда тухаҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗ Пӗтӗм тӗнчери тӑван чӗлхесен кунӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ кун Туслӑх хӗлхемӗ фестиваль старт илчӗ. Паян ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин 12 сехетре Федераци Пухӑвне ҫырупа тухрӗ. Кӑҫалхи пысӑк ҫак пулӑма Мускаври хӑна керменӗнчен йӗркеленӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин утӑм хыҫҫӑн утӑм туса умри йывӑрлӑхсене пурте пӗрле кар тӑрса парӑнтарасси, тӗллевсене пурнӑҫа кӗртесси ҫинчен пуҫларӗ хӑйӗн калаҫӑвне. Ятарлӑ ҫар операци пуҫланиччен маларах Киевпа Хӗвеланӑҫри ҫӗршывсем Украинӑна сывлӑшпа вӗҫсе килекен ҫар хатӗрӗсенчен хӳтӗлемелли тытӑмпа, ҫар самолечӗсемпе тата ытти техникӑпа тивӗҫтересси пирки калаҫса татӑлнӑ. Донбасра ун йӗри-тавра Америка базисем ҫумӑр хыҫҫӑнхи кӑмпа пек шӑтса тухнӑ терӗ. Эпир хамӑр малашлӑха хамӑр татса паратпӑр, терӗ Раҫҫей Президенчӗ. Ырӑ кӑмӑллӑх акцийӗсене хутшӑнакансене тав турӗ. Малашне патшалӑх фондне пуҫарма сӗнчӗ Владимир Путин. Унти укҫапа усӑ курса ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнса пуҫ хунӑ паттӑрсен, ветерансен ҫемйисене пулӑшасшӑн. Ҫак хирӗҫтӑрӑва хутшӑннӑ салтак каялла килне таврӑнсан уншӑн яваплӑ социаллӑ ӗҫчен пулмалла. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене ҫур ҫулта пӗрре, 14 кунран кая мар кантарасшӑн. Донбасра неонацистсемпе кӗрешсе хӑйсене лайӑх енчен кӑтартнӑ командирсене малашне ҫар резервне кӗртеҫҫӗ. Хӳтӗлевпе промышленноҫ комплексӗнчи предприятисенче вӑй хуракансене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме ятарлӑ программа хута каймалла. Строительство, ял хуҫалӑх тытӑмӗсем ҫулталӑка лайӑх кӑтартупа вӗҫленине палӑртрӗ Владимир Путин. Раҫҫей компанийӗсен тупӑшшӑн сахалрах налук тӳлемелле пулӗ. Ҫитес пилӗк ҫула электронлӑ промышленность, робототехника, машина тӑвасси, фармацевтика, транспорт тата ытти енӗпе миллион ытла специалист хатӗрлесси пирки те каларӗ Раҫҫей Президенчӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫӗршывра 3 000 ҫурӑ шкул ҫуртне юсама, ҫӗнетме палӑртнӑ. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейри амӑш капиталӗн виҫи ӳсрӗ. Малашне пӗрремӗш ачашӑн 586 пин те 946 тенкӗ те ҫитмӗлӗке пус тӳлӗҫ. 2020 ҫултанпа иккӗмӗш ачана ҫуратнӑ е усрава илнӗ ҫемьесем вара 775 пин те 628 тенкӗ те 25 пус илӗҫ. Чӑваш Республикинче 49 пин те 600 ҫыннӑн сертификат ҫинчи укҫине нумайлатнӑ. Ку тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре 35 социаллӑ тӳлеве индексациленӗ. Вӗсене республикӑри 150 пин ытла пурӑнакан илсе тӑрать. Сӑмахран, ачана пӑхнӑшӑн уйӑхсерен илсе тӑракан укҫан калӑпӑшӗ 913 тенкӗ пысӑкланнӑ. Вӑл 8 пин те 591 тенкӗпе танлашать. Ӑна 7 пин те 400 ҫын илсе тӑрать. Ача ҫуралсан пӗр хут паракан тӳлев виҫи те нумайланнӑ. Ҫемьесем малашне 22 пин те 909 тенкӗ илӗҫ. Ӳсӗм 2 пин те 400 тенкӗ ытларах. Федераци шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсен виҫи те пысӑкланнӑ. Чӑваш Енре вӗсемпе 92 пин те 400 ҫын усӑ курать. Вӗсенчен ытларах пайӗ сывлӑх енчен хавшак ҫынсем. Усламҫӑ, хӗрарӑм е арҫын – пӗрех. Социаллӑ контракт пулӑшнипе республикӑра пурӑнакансем хӑйсен ӗҫне пуҫарма пултараҫҫӗ. Ҫак тӗрев сахал тупӑшлӑ ҫемьесене самай пулӑшмалла. Ӑҫта, мӗнле ҫак укҫана илме май килни ҫинчен Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Екатерина Колпакова паян ыттисемпе пӗрлех залра ларать. Вӑл ҫӗнӗ ӗҫ пуҫармасть. Унӑн ӑсталӑх лаҫҫи аталанса пырать. Канашлӑва вӑл пухӑннисене ҫӗнӗ ӗҫ йӗркелеме йывӑр пулман пирки каласа кӑтартма килнӗ. Екатерина пӗлтӗр социаллӑ контракт ҫырнӑ. 350 пин тенкӗпе йывӑҫран савӑт-сапа хатӗрлеме пуҫланӑ. Хӗрарӑмсем мӗн кӑна тумаҫҫӗ. Вӗсем алӑ енчен ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем производствӑра та ӗҫлеҫҫӗ. Но хӑш чухне информаци пулманнипе, тен, информацине кирлӗ вӑхӑтра вуламаннипе хӑш-пӗр ҫынсем мӗнрен пуҫламаллине, хӑйсене ӗҫне пуҫласа яма укҫа мӗнле тупмаллине пӗлмеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн тӗрлӗ организацисем пур. Вӗсем мӗнле бизнеса пуҫласа яма, мӗнле интереслӗ проектсем паян пурри ҫинчен, мӗнле укҫа енчен пулӑшу илмелли ҫинчен каласа парӗҫ. Социаллӑ контрактпа уйӑракан укҫана каялла тавӑрса памалла мар. Услам йӗркелеме пулӑшакан тӗреве ӑҫта-ӑҫта янине пӗтӗмлетсе пӗлтерсе ҫеҫ тӑмалла. Нухрата кирлӗ хатӗр туянма, ӗҫ вырӑнне хӑтлӑлатма яма юрать. Контракт илес тесен нумай функциллӗ центра кайса е патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ заявлени ҫырмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Центовская, Игорь Зверев. Чӑваш Республикинче терроризма хирӗҫ кӗрешмелли комплекслӑ план пур. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче террор пирки ӑнлантарса ҫыраҫҫӗ, калаҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ. Экстремизмпа терроризм пӗчӗк ачасемпе ҫамрӑксем ҫине витӗм кӳме пултарать. Ҫавӑнпа ку ыйтупа тата та тимлӗрех ӗҫлемелле. Кун пирки Чӑваш Республикинче терроризма хирӗҫ кӗрешекен комиссин черетлӗ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ те. Терроризм тата экстремизм сӑмахсене паянхи кун ҫитӗннисем ҫеҫ мар, ачасем те, паллах, илтнӗ. Анчах та ҫак сӑмахсем хыҫӗнче мӗн тери пысӑк хӑрушлӑх пытаннине яш-кӗрӗм тен ӑнланмасть те. Терроризмпа экстремизм мӗншӗн чи хӑрушӑ преступленисем шутне кӗнине ҫамрӑксене ӑнлантарса парас, вӗсемпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явас тӗллевпе массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ час-час хыпарлаҫҫӗ. Профилактика ӗҫӗ ҫине ҫителӗклӗ тимлӗх уйӑрмалла. Уйрӑмах ҫитӗнекен ӑрупа ҫак енӗпе чылай ӗҫ туса ирттермелле. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ пулнӑ май ку ыйтупа тата та ытларах ӗҫлемеллине каларӗҫ ларӑва пухӑннисем. Сасӑлакансем, сӑнавҫӑсем, суйлав комиссийӗ тата кандидатсем. Шупашкарти 74-мӗш ача садӗнче йӗркеленӗ суйлав чӑн пурнӑҫра ирттернинчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Кӑмӑлне палӑртни те кунта саккунпа килӗшӳллӗн иртрӗ, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулмарӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи 74-мӗш ача садӗнчи «Мулкач ҫурисем» ушкӑна ҫӳрекенсенчен кашниех яваплӑха туять. Вӗсен суйлав тумалла. Икӗ кандидатран пӗриншӗн хӑйӗн сассине памалла. Я активно занимаюсь спортом, привлекаю своих друзей и сверстников тоже заниматься активным образом жизни. Голосуйте за меня! Ярослав ушкӑна уншӑн сасӑлама ыйтать. Ҫакна мӗншӗн тумаллине ӑнлантарать. Тепӗр кандидат Алекс та ҫавнах тӑвать. Я ставлю себе цель и стараюсь ее достичь. Я ответственный, я общительный. Кандидатсем калаҫса пӗтерсен сасӑлав пуҫланать. Унччен вара суйлав бюллетенӗпе паллаштараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли кунта – паллӑна тӑваткала лартмалла, хӑшӗшӗн сасӑлан ҫавна хирӗҫ ҫырмалла. Суйлав хыҫҫӑн яланхиллех сасӑсене шутлаҫҫӗ. 14, 15. 15 голосов у нас за Алекса. А сколько у нас за Ярослава? Те хӗрӳ калаҫнипе, те ушкӑнра Алексӑн тусӗсем чылайрах пулнипе вӑл ҫӗнтерчӗ. Халӗ арҫын ача ушкӑн ертӳҫи. Ярослав вара 7 сасӑ пухрӗ, ҫапах та вӑл пӑшӑрханмасть. Пӗтӗмлетӳ туса тепӗр суйлава хутшӑнассине палӑртрӗ. Ачасене мӗн пӗчӗкрен яваплӑха, граждан тивӗҫне тата патшалӑха хисеплеме вӗрентни кирлӗ. Кун пек вӑйӑ формипе ачасем суйлав ирттерессипе ҫыхӑннӑ уйрӑмлӑхсене ҫӑмӑлрах астуса юлаҫҫӗ. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗсем ҫакӑн евӗр тӗл пулусем малалла та ирттерме тӗллевлеҫҫӗ. Вӗсене тӗп хулара мар, республикӑри округсенче те йӗркелесшӗн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчере тӑван чӗлхесен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна чӗлхесен тата культурӑсен пуянлӑхне упраса хӑварас тӗллевпе йӗркеленӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ кун Ҫӗрпӳри пӗрремӗш шкулта Туслӑх хӗлхемӗ фестиваль старт илчӗ. Вӑл пӗрре тӑваттӑмӗш классенче вӗренекен чӑваш ачисене пӗрлештерӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Хирти Пикшикри вӑтам шкулта вӗренекенсем пӗчӗкренех халӑхӑмӑрӑн йӑли-йӗркисене упрама хӑнӑхаҫҫӗ. Чӑваш вӑййи ҫинчен вӗсем аслашшӗ-асламӑшӗ каласа панинчен ҫеҫ пӗлмеҫҫӗ. Ачасем хӑйсем те чӑн чӑвашла пуплесе вӑйӑ-кулӑ йӗркелеҫҫӗ. Эпир пӗлтӗр туслӑх хӗлхемӗнче хутшӑнтӑмӑр. Эпир унта пӗрремӗш, пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Кӑҫал та пире вӗсем чӗнсе илчӗҫ. Эпир кунта вӑйӑ выляса патӑмӑр. Димӑпа Регина тата вӗсен пӗлӗшӗсем кӑҫал та «Туслӑх хӗлхемӗ» фестивале хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. Вӗсене хавхалантарма уява Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева та хутшӑнчӗ. Ҫак фестиваль ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван чӗлхепе кӑсӑклантарма тата ӑна ытларах юратма вӗрентессе шанать вӑл. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ тӑватӑ номинаципе иртӗ. Вӑл чӑвашла ташлама, юрлама, выляма тата сӑвӑ-калав, юмах калама юратакансене пухӗ. Чӑваш чӗлхине, чӑваш. Чӑваш культурине аталантарса пымашкӑн, упраса хӑвармашкӑн ҫакӑн пек фестивальсем пулӑшаҫҫӗ. Ачасемпе ҫеҫ мар, тен, малашне аслисем хушшинче те ҫакӑн пек фестивальсем ирттермелле пуль тесе шутлатӑп. Фестивалӗн малтанхи тапхӑрӗ муниципалитетсенче иртӗ. Унта палӑракансем республика шайӗнче хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхӗпе ӑсталӑхне кӑтартма тивӗҫӗҫ. Ҫӗрпӳ хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Бахтияр Велеев. Хӗллехи вӑхӑтра кил-ҫуртра хутса ӑшӑтмалли хатӗрсемпе анлӑ усӑ курнине пула пушар тухас хӑрушлӑх ӳсет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ Чӑваш Енре 186 хутчен хӗрлӗ автан алхаснӑ. Ҫак инкексенче 13 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пушара сӳнтерме мар, унран сыхланма ҫӑмӑлрах. Ҫакна аса илтерес тесе тӗрӗслев ушкӑнӗсем кашни эрнерех рейдсем ирттереҫҫӗ. Кривов урамӗнчи 19-мӗш ҫурта 1972-мӗш ҫултах хута янӑ. Вӑл ҫамрӑк специалистсене вӑхӑтлӑх пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерекен объектсен йышӗнче пулнӑ. Вун-вун ҫул каяллахи вӑхӑт улшӑннӑ. Кунта тӗпленекенсем халӗ чылайлӑха юлаҫҫӗ, тӗрлӗ электрооборудованипе усӑ кураҫҫӗ. Строить тунӑ чухне шутламан, что кунта нумай халӑх ҫавӑн пек пурӑнать тесе СВЧ печкӑсем чикеҫ тесе, обогревательсем розеткӑсем чикеҫ тесе, ҫавӑнпа кунта алюминиевый проводка питӗ чӑтаймасть, ҫунма пуҫлать. Общей площаде кӗриччен коридортан металлический алӑксем лартаҫ. Хӑш-пӗр чухне сотрудниксем, управляющей компании сотрудникӗсем те кӗреймеҫ ҫав алӑксене, пӑхаймасть, тӗрӗслемест. Ҫуртра 2020 ҫулта пушар тухнӑ пулнӑ. Ҫак пулӑм ҫынсене те, управляющи компанине те тимлӗрех тата асӑрхануллӑрах пулма хистемелле пек. Анчах кашни хутрах пӗрешкел ӳкерчӗк. Хваттерсенче, пӳлӗмсенче вырӑн сахал пулнине кура ҫынсем тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗре те коридортах упрама хӑнӑхнӑ. Анчах та пушар тухас пулсассӑн Ҫак ещӗксем, ҫак шкапсем эвакуаци ҫулӗсене пӳлеҫҫӗ. Пушарпа кӗрешекенсем кашни хваттерех шаккарӗҫ. Пӗрисем илтмӗш пулчӗҫ пулсан, теприсем вара йӗркене пӑхӑнма тӑрӑшнине каларӗҫ. Нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫуртсенче, коридорлӑ общежитисенче пушарсем нумайланнӑ. Вӗсенче 2 ҫын вилнӗ, 8 ҫын травмӑсене илнӗ. Тӗп сӑлтавсем ҫакӑн пек общежитисенче пушар тухни вӑл пирус туртни. Электропроводкӑсене пӑхмасӑр хӑварни. Сывлӑша уҫӑлтармалли каналсене тасатманни, провайдерсен йӗркесӗр ӗҫӗ хыҫҫӑн пралуксем тӑратӑнса тӑни, коридорсене тӗрлӗ япала тултарни – ҫакӑ пӗтӗмпех пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсене тивӗҫтерменни пулать. Рейд пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх тӗрӗслев ушкӑнӗ асӑрхаттару хучӗсем йӗркелесе яваплисем патне ҫитерӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Ял ҫыннисем ӗҫре ҫеҫ мар, спортра та маттур. Ҫакна вӗсем республикӑра иртнӗ хӗллехи ял спорчӗн вӑййисенче те ҫирӗплетрӗҫ. Палӑртнӑ ӑмӑрту кӑҫал вуннӑмӗш хут иртрӗ. Вӑл 21 муниципалитетри тӑватҫӗре яхӑн хастара Красноармейски тӑрӑхӗнче пуҫтарчӗ. Ҫут ҫанталӑк ытамӗнче ҫирӗп вӑй-халпа тӳсӗмлӗх вучахӗнче пиҫӗхсе туптаннӑ ял ҫыннисене нимӗнле йывӑрлӑх та хӑратмасть. Спорт вӑййисене те вӗсем ҫирӗп хатӗрленнӗ. Виҫӗ енлӗ тупӑшура ял ӗҫченӗсен тракторпа ҫӳресе чӑрмавсене парӑнтармалла, йӗлтӗрпе ярӑнмалла тата кире пуканне ҫӗклемелле. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗн чысне хӳтӗлекен Надежда Концова хӑнӑхтарусене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫларӗ. Хастар хӗрарӑм комбинат ял хуҫалӑх производство кооперативӗн председателӗ. Тимӗр утпа ҫӳреме вӑл шкултах вӗреннӗ. Тракторпа питӗ лайӑх чӑкама. Ҫӗнӗ трактор. Организаторсем питӗ маттур хатӗрленӗ, трассине те. Кӑмӑлсем питӗ лайӑх, йывӑртарах япала пулса иртрӗ. Пӑтӑрмах навеска чуть урӑхларах ӗҫлет килти тракторпа танлаштарсан. Спорт вӑййисене хутшӑнакансем валли ҫичӗ тӗслӗ ӑмӑрту хатӗрленӗ. Ял хастарӗсем йӗлтӗрпе ярӑнчӗҫ, полиатлон енӗпе тупӑшрӗҫ, шахматла, шашкӑлла вылярӗҫ, ҫемьесемпе ӑмӑртрӗҫ тата ытти те. Куславкка тӑрӑхӗнчен килнӗ спортсменсемшӗн ҫак спорт уявӗ уйрӑмах асра юлӗ. Соревнованисене хутшӑнаҫҫӗ икӗ механизатор, дояркӑсем тата пӗр представитель. Ҫак соревнованинче эпир пӗрремӗш хут темелле, анчах та эпир сӑмсана усмастпӑр. Эпир вӑл лайӑх. выступать тӑвасса шанатпӑр, малти вырӑнсене йышӑнасса шанатпӑр. Спорт вӑййисен кашни тапхӑрӗнчех хастарлӑха, тӳсӗмлӗхе палӑртса Шупашкар тӑрӑхӗнчи ял ӗҫченӗсем пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Пьедесталӑн иккӗмӗш картлашки ҫинче Вӑрнар тӑрӑхӗнчи хастарсен дружини. Пӑхӑр медальсене вара Красноармейски тӑрӑхӗн ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Чи маттур спортсменсен Чӑваш Ен чысне Череповец хулинче иртекен Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртура хӳтӗлемелле пулӗ. Вӑл пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗнче пуҫланӗ. Красноармейски тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Леонид Петров. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалласа маунтинбайк центрӗнче республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ тата Шупашкар хула администрацийӗ тӑрӑшнипе спорт уявӗ иртрӗ. Депутатсенчен Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗсен ӗҫченӗсенчен чӑмӑртаннӑ тӗрлӗ предприятире массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракан ушкӑнӗсем ӑмӑртрӗҫ. Акӑ вӗсем пурнӑҫра та, спортра та кирек мӗнле йывӑрлӑха та парӑнтарма хатӗр паттӑр арҫынсем, Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем. Физкультурӑпа спорт тытӑмӗ патшалӑх шайӗнче йӗркеленнӗренпе ҫӗршыв ҫитнине халалласа канмалли кунсенче тӗрлӗ предприятире вӑй хуракансем кире пуканӗ йӑтассипе, кӗрешессипе, вӗрен туртассипе ӑмӑртрӗҫ. Ӑмӑрту лапамӗнче пурте хӑйсене хӑвӑртлӑх, ҫаврӑнӑҫулӑх енчен кӑтартма пур енлӗн тӑрӑшрӗҫ. Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева пурне те ҫывхарса килекен уявпа саламларӗ. Хӗрарӑмсен канашӗн хӳтӗлевҫисем тесе ҫырнӑ тумпа чысларӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Денис Спирин малашне те ҫак пӗрлешӳпе пысӑк та пӗлтерӗшлӗ проектсем пурнӑҫлама шантарчӗ. Пухӑннисем спорта юратакансене хӑтлӑ лапамсем, керменсем туса парасси пирки каларӗҫ. Ӑмӑртура вара туслӑх ҫӗнтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Степан Гурьянов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.